يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا». Шоай Далла Ӏибадат де, шоай Далла гӀулакх де, «ولا تشركوا به شيئا», цу АллахӀаца ширк ма де, «وبالوالدين إحسانا», даьца-наьнаца дика хила. Лакхаволча Дала вайга деш дола амар да из. АллахӀа Ӏибадат де, цунна ширк ма де, даьца-наьнаца дика хила, аьнна, лакхаволча Дала амар ду вайга. ТӀаккха даьца-наьнаца дика хилар яхар из фу яхар да? Ӏа цу даьца-наьнаца хьо дика хилар, Ӏа царга хоза дош алар, Ӏа царна оаз айцаяр, цар оаз тӀехьа Ӏа оаз айцаяр. Хьога цар цхьа хаттар даьчул тӀехьагӀа Ӏа кӀаьда жоп Ӏа далар. Хьо царна хьалхашка ӀотаӀа хилар. Лай, аьла хьалхашка ӀотаӀа санна, хьо царца дика хилар, царца хоза хилар, хоза дош алар. Из да из даьца-наьнаца дика хилар. Абу ХӀурайрата йоах, радияллахӀу Ӏанху, Даьла раьза хилва цунна: нана кхайкар сога, йоах, нана кхайкачул тӀехьагӀа цул чӀоагӀа оаз айя жоп далар аз цунна, йоах. Укхаза ва со хьона, хьо хьалхашка ва со. Айса цул чӀоагӀа оаз аз айяр бахьан долаш, АллахӀагара гешт дар дийхар аз, йоах. Цул тӀехьагӀа сагӀийна хӀама далар аз, йоах. ЯӀни, лакхаволча Дала царга деш дола амар, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадаьхка дола дукха хьадисаш, даьца-наьнаца дика хилар яхар хӀама из кхетадаьд цар. Кхыметтел нагахьа санна, да-нана хьа из кераста дале, хьога во хӀама де яхаш бале, хьога ширк де яхаш бале, царца даьца-наьнаца хьо дика хила веза. Лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа: «ووصينا الإنسان بوالديه». Сагага амар даьд оаха, йоах, цунга васкет даьд оаха, йоах лакхаволча Дала. «بوالديه», даьца-наьнаца дика хила аьнна. Царга хьожаш хила. «حملته أمه وهنا على وهن». Цун нанас ший керта чу лелаваьв из, халон тӀехьа хало хулаш. Ди тӀехьа хало хулаш. Ди тӀехьа кӀаьдлуш, халон тӀехьа хало хулаш, лакхаволча Дала ший, лакхаволча нанас керта чу лелаваьв из. Лакхаволча Дала. «وفصاله في عامين». Из бер накхах даккхар ши шу даьнначул тӀехьагӀа да, йоах. «أن اشكر لي», сона шукур де, «ولوالديك», хьай даьна-наьна шукур де. АллахӀа шукур дар фуд? АллахӀа Ӏибадат дар, АллахӀа мутӀахьа хилар, АллахӀа цаӀ вар. «ولوالديك», даьца-наьнаца хьо дика хилар, даьна-наьна хьо мутӀахьа хилар. «إلي المصير», сога дерза долаш да шо, йоах лакхаволча Дала. «وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم». Нагахьа хьона цар дов дой, хьога цар оале, «على أن تشرك بي», соца ширк де аьнна. «ما ليس لك به علم». Хьона цох ховш хӀама доацаш, хьога доацаш долча Ӏилмангахьа. «فلا تطعهما», царна мутӀахьа ма хилалахь. «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Ну, цхьабакъда дунен чухьа царца дика хилалахь, йоах. ХозагӀа йола оамалашца, хозагӀа долча гӀулакхашца царца хилалахь, йоах лакхаволча Дала. Уж хьога цар во хӀама де яхе, хьога цар ийрча хӀама де яхе, царца дика хилалахь, йоах. Ну, масала, из кераста нах уж хилча, царца дика хила, йоах. Нагахь бусалба болаш, хьа да-нана бусалба долаш, хьога цо цхьа хӀама де аьнначул тӀехьагӀа хьо мутӀахьа ца хилар. Нагахьа санна АллахӀ раьза воацаш дола хӀама из дале, нагахьа санна АллахӀа Ӏаса хила хьога цар яхе, АллахӀа духьал долаш дола хӀама хьога цар де яхе, цу хӀамах мутӀахьа хилац хьона, цхьабакъда царна оаз айеш, царна духьал Ӏа дов дар, Ӏа царна халахетар дар, хьо царна кӀира венна мо бӀарахьежар, Ӏа царна наӀар тӀаеттар, Ӏа царна яппар яр, Ӏа царна халахетар дар. Из доккха долаш дола къа да из. Хьога халахетар ма де, йоах. Хьога во хӀама де яхе, из хоза жоп ле царна, йоах. Царца дика хила хьо, йоах, дунен чу. АллахӀа Ӏаса ца хулаш. Лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». Хьа Дала амар даьд, лакхаволча Дала кхел яьй: «ألا تعبدوا إلا إياه», цу АллахӀа мара Ӏибадат ма де. «وبالوالدين إحسانا», даьца-наьнаца дика хила. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما», тӀаккха царех цхьанне хьо волча уж боккха хинна хьо царна тӀакхоачаш, Уж хьаволча уж боккха хуле, уж кӀалбиса хуле, уж къабанчул тӀехьагӀа йоах. أو كلاهما или шаккхе. فلا تقل لهما أف, царга Ӏа уф аьнна ма алалахь йоах. Царна халахетар долаш дола дош ма алалахь йоах. Царна халахетар ма делалахь йоах. ولا تنهرهما, уж чувха ма белалахь. Е Ӏа царга хӀама Ӏа ца оале, царна халахетар долаш дола хӀама хьадар, из къа долаш дола хӀама да из. Масала, саг ший дегӀага Ӏасал йоалаш хул. Да-нана хала хул из хьо, масала, хьо харцахьа наькъа тӀа ваьнначул тӀехьагӀа. Е хьо узаш ва хьо, тохаш ва хьо, молаш ва хьо, харцахьа лелаш ва хьо, лочкъаеш ва хьо, бала бахьаш ва хьо, да-нана нах наӀарга латт, да-нана духьал халахетар хул, из Ӏа из халахетар дар. Ӏа царна духьал хӀама Ӏа ца оале, царна Ӏа халахетар дар да из. КӀезига мукъагӀа царна уф аьнна халахетар ма делахь йоах. Халахетар ма де, уф аьнна яхар, къамаьл аьле хьай, масала, уж болча метте духьал кӀаьдденна со, уф, вай кӀаьдденна со аьнна ма алалахь йоах, царна халахетар хургда цох. Из молаш дола кӀезига долаш дола халахетар цун да-нана ма делахь йоах. Уж даьца-наьнаца дика хила яхар, царна укх дунен чухьа хьо бахьан долаш царна халахетар хургдоацаш, хьо бахьан долаш уж юхьӀаьржа оттаргбоацаш саг, бусалба саг геттара чӀоагӀа сутара хила веза цу хӀамангахьа. ТӀаккха йоах: وقل لهما قولا كريما, хоза дош алахь царга йоах. واخفض لهما جناح الذل, хьай къахетама оагӀув, хьай къахетама ткъам ӀотоӀабелахь царга. من الرحمة. وقل رب ارحمهما, Ӏа алалахь йоах, хӀай са Даьла, къахетам белахь царех, гешт делахь царна. كما ربياني صغيرا, со цар зӀамига волаш, цар кхевеш, со цар къахетам бара тарра, царна къахетам белахь аьнна, иштта алалахь йоах, царна дуӀа делахь йоах, царна гешт дар делахь, царна къахетам белахь. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, аз ал шуга йоах, доккхагӀа долча къинойх юкъе доккхагӀа долаш дола къинош ала аз шуга йоах. ДоккхагӀа долча къиношта юкъе доккхагӀа дола, чӀоагӀа долаш дола къа ала аз шуга йоах. إشراك بالله, Даьла ширк дар, хьалхадар. عقوق الوالدين, шоллагӀа даьца-наьнаца хьо во хилар. ХӀана аьлча даьца-наьнаца хьо во хилар чудоагӀаш да деррига вай мел аьнна долаш дола хӀама. Ӏа царна халахетар долаш дола хӀама Ӏа хьадой, хьай дегӀа хьа Ӏасал волча. Е Ӏа царна оаз айя, е уж царна халахетар хургдолаш, царна эгӀаш хургболаш дола хӀама Ӏа хьадар, из даьца-наьнаца во хилар да из. ТӀаккха وشهادة الزور, тӀаккха харц тешал да аьнна, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, доккхагӀа долча къинойх къинош да уж. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من الكبائر, доккхагӀа долча къинойх да шоана йоах. ДоккхагӀа долча къинойх да саго ший даьна яппар яр. Ший даьна яппар тӀаккха. Ӏумара асхьабаша хаьттад, аьлар цар йоах: ший даьна яппар мишта ергья саго, аьнна. Из цун сардамаш мишта доахаргда? Элчано йоах, доахаргда, аьлар йоах. Цхьан къонахчоца, цхьан къонахчо, цхьан саго, сага цун даьна аргда йоах. Масала, валлахӀи, хьа да валлахӀи хьакхийца, масала, цхьаннега Ӏа аьнначул тӀехьагӀа Ӏа цун даьна оалар да-кх из, хьога цо юха аргда йоах из моттиг. ТӀаккха хьайна, хьай даьна Ӏа из аьнна санна да из йоах. ХӀана аьлча бахьан эттад хьо хьайна даьна цо водар аргдолаш. ТӀаккха даь-нана, хьай даь-нана Ӏа еш йола яппар санна да из йоах, Ӏа кхыча сага Ӏа яппар яьча, цо из юхаяьчул тӀехьагӀа хьа даьна, хьа даьна. Из дош цох бусалба саг лоравала веза. Элча, صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, йоккха доакъазло я-кх сагага кхаьчар йоах. ЧӀоагӀа ийша ва-кх из, رغم أنفه, масала, саг ший мержа топ лаьтта ӀотоӀаяьй цо яхаш, из кӀалвиса ва-кх из, ший дегӀ кӀалдитад цо. ЧӀоагӀа доакъазло я-кх цунга кхаьчар. ЧӀоагӀа во да цунга кхаьчар. Яхар да Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта аьнна аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Малав из аьнна аьнначул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший да-нана доккха хила, хьона ер волаш доккха долаш, ер да-нана тӀакхаьча, из да-нана бахьан долаш из леца ма ца водаш Ӏера. Цу даьца-наьнаца дика а хинна, царца дика а хинна, леца ма ца водаш Ӏийна вола саг йоккха доакъазло я цунга кхаьчар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха саг леца мел ваха бахьан да из даьца-наьнаца дика хинначул тӀехьагӀа. ТӀаккха езагӀа йолча Ӏамалах Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад, эггара езагӀа йола Ӏамал малагӀа я аьнна шийга хаьттача, Элчано, صلى الله عليه وسلم: الصلاة على وقتها. Ший ханнахьа деш дола ламаз да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха малагӀа я аьнначул тӀехьагӀа, ثم بر الوالدين, даьца-наьнаца дика хилар да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ثم الجهاد في سبيل الله, тӀаккха Даьла наькъа тӀа деш дола гӀазот да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ГӀазотал хьалха даьца-наьнаца дика хилар хьалхадаьккхад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа Ибн Ӏаббас волча саг венав, иштта кхалсаг йийнай аз, аьнна. Къа даьд аз. Фу даьд аз, тӀаккха Ибн Ӏаббаса хаьттад, хьа нана дийнай, аьнна. Яц, аьннад. ТӀаккха цун ученик санна, нана хьан хаьттар Ӏа цунга аьнначул тӀехьагӀа, сона довзац АллахӀа дукхагӀа еза йолча Ӏамалах саг бусалба хинначул тӀехьагӀа наьнаца, даьца-наьнаца дика хилар дикагӀа йолаш Ӏамал йовзац цунна. Эггара еза йолча, чӀоагӀа йолча Ӏамалах я из, еза йолча Ӏамалах я из. Саго къа даьчул тӀехьагӀа, саго къа даьчул тӀехьагӀа цо дика Ӏамал е еза, эггара дикагӀа йолаш Ӏамал, эггара еза йолаш Ӏамал, из даьца-наьнаца, наьнаца дика хилар да, аьнна, аьлар йоах Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха даьца-наьнаца дика хилар, хӀанз цхьабола болча пайхамара асхьабашкара, табиӀунашкара, царга хьадаьхка дола хӀама, цар хьахьекха йола пример. Масала, Абу ХӀурайрата йоах, хьай даь-наьна иштта хьай са йолча ба, иштта цӀи ма яхийталахь, йоах, царца лерхӀам болаш, царна хоза хеташ, йоах, дикагӀа долаш да, ва са да, са нана, аьле, алалахь, йоах. Е цул хьалха ваьле дӀа ма волалахь, йоах, цул хьалха ма лелхалахь, йоах. Дешашца дале, е вахарца дале. Е из Ӏохалалехь цул хьалха Ӏо ма халалахь, йоах. Царна лерхӀам белахь, йоах. Хьайва яхаш цхьа хьалха дӀабахача дийшача нахах, бусалба нахах саг ва Хьайва бин Шурайхь яхаш. Ший ученикашта царна дарс хьалхадоаккхаш вагӀаш, царна хьехам беш вагӀаш, царна хьехаш вагӀаш, нана чукхайкар йоах из волча маьждиге. Тора хьачукхайкар из йоах. ТӀаккха из нана цунна кӀезига хьаькъала ийша яр из йоах. Цун нана. Делкъа ха ялалехь ха я-кх из, дарс хьехаш вагӀаш, вагӀаш, тӀаккха чукхайкар йоах. Из кхайкаш хезачул тӀехьагӀа, Даьла, цхьа хӀама хиннад хьона аьнна хеташ хилар со, йоах. Цхьа хӀама хиннад хьона, чӀоагӀа цхьа хӀама хилла тӀакхаьчад. ТӀаккха хьачуена аьлар укхунга, йоах, котамашта хӀама тасса, аьнна. Нанас хьаэца. Котамашта хӀама тасса, хӀанз котамашта хӀама тасса, ше тасса йиш йолаш ма йий, мича хана тасса йиш йолаш, котамашта хӀама хургдолаш дац. Из кӀезига долаш дола хӀама да-кх из. ТӀаккха из ше долаш дола дарс дита а дита, аьлар, шоана дарс хьехар, хьехар из еза йолча Ӏамалах суннат долаш хӀамах да, ну, даь-наьна мутӀахьа хилар из важиб да сона, аьлар цо. ХьалгӀатта цо яхар даь хьавера из. ХӀана из кӀезига мара из хӀама дийце, кӀезига мара из дийце, из теркал деш хиннад цар из даьца-наьнаца дика хилар долаш дола хӀама, из чӀоагӀа лорадеш хиннад. Даьца, наьнаца мишта хила веза, царца кӀаьда мишта хила веза кхы метта, уж кераста хилча, ИбрахӀим пайхамаргахьара, عليه السلام, хьокхам ба-кх вай. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا». Ӏа хьоахадий хьа, йоах, ИбрахӀим жайна чу, китаб чу. «إنه كان صديقا نبيا». Из ИбрахӀим пайхамар бакълувчарех вар из, бакълувш вар из, тӀехьа бакълувш вар из, пайхамар вар из. «إذ قال لأبيه يا أبت», ший даьга аьлар цо, йоах, «يا أبت», хӀай са да, аьнна, аьлар цо, йоах. Из хозагӀа йолча, кӀаьдагӀа йолча обращенех я из, хӀай са да, аьнна, алар. ТӀаккха цун да малув? Цун да ва жӀаргаш хьа а деш, цу жӀаргашта Ӏибадат деш, жӀаргаш дохка а дохкаш, цох рузкъа а доаккхаш, цох рузкъа а дуаш, иштта цу жӀаргашта тӀабехаш бола, цу жӀаргашта Ӏибадат деш вола саг ва-кх из. Иштта волаш ший даьга аьлар цо, хӀай са да, аьнна, аьлар цо. «لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر». ХӀама хозаш доацаш, хӀама ца а хозаш, хӀама бӀарга ца гуш долаш долча хӀамашта Ӏибадат хӀана ду Ӏа, аьнна, аьлар цо. «ولا يغني عنك شيئا», хьона цхьан хӀамаца кхоачам баргбоацаш, хьо кӀалхарваккха, хӀама де хьона, цхьаккха хӀама де низ ца кхоачаш долча хӀамашта, цу жӀаргашта Ӏибадат хӀана ду Ӏа, аьнна, аьлар цо, хӀай са да. «يا أبت», хӀай са да, «إني قد جاءني من العلم», Ӏилма денад сога. «ما لم يأتك», хьога кхаьча доацаш Ӏилма кхаьчад сога. Ховш. «فاتبعني», сона тӀехьа варза, «أهدك صراطا سويا». Аз нийса наькъа оахаргва хьо, сона тӀехьа варза, аьнна, аьлар цо, хӀай са да. «يا أبت لا تعبد الشيطان», шайтӀа Ӏибадат ма де. «إن الشيطان كان للرحمن عصيا». Из шайтӀа къахетаме волча АллахӀа Ӏаса хиннад хьона из, Ӏаса да хьона из. «يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن ХӀай са да, аьлар цо, йоах, со кхер хьох Ӏазап хьакхадалар. АллахӀа хьона Ӏазап далар, къахетаме волча хьона Ӏазап далар кхер со. فتكون للشيطان وليا, хьо шайтӀан новкъост хилар кхер со. Лакха хьона Ӏазап далар кхер со, хӀай са да, аьнна, хоза хьехам бир цо цунна, йоах. Иштта аьлча тӀаккха цун дас аьлар: قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ ХӀай са даьлий безац хьона, са даьлешта духьал ва хьо, аьнна, аьлар цо. لئن لم تنته لأرجمنك فاهجرني مليا. Нагахь санна хьо Ӏа дувцаш дола хӀама Ӏа соцаде, хьо юха ца вале, хьо ца соце, аз кхерий деттаргда хьона, аз еттаргья хьона, аз лазаваргва хьо, аз кхерий деттаргда хьона, فاهجرني مليا, дӀавала сона юхера, дӀавала сона хьалхашкара. ДӀааравала, сона кхы бӀаргамайталахь, кхул из, иштта яппар я, иштта яппар юр цо цунна, йоах, эхь кхор цо из, йоах. ТӀаккха аьлар цо, йоах, ИбрахӀима, عليه السلام: قال سلام عليك. Маьрша хилва хьо, маьрша Ӏалва хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. Маьрша хилва хьо. سأستغفر لك ربي, АллахӀагара, сай Даьлагара хьона гешт дар дехаргда аз. إنه كان بي حفيا, из АллахӀ соца дика ва. Лакха волча Дала со кхайкача, аз АллахӀагара дехача, лакха волча Дала дуӀан жоп лу сона. Иштта аьнна хоза, са даьца, са да яхаш, хоза оалар цо из. Цу кераста наха эггара чӀоагӀа из жӀаргаш хьадеш, из бӀаргсаг из воллаш хьа хоза вар из цунца, хоза оамал цор из, йоах, цу даьца. Йоах, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах хьатӀавена Элчанга хаьттар, йоах, صلى الله عليه وسلم: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Со эггара дикагӀа хила везаш вола саг малув, аьнна, хаьттар, йоах, Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Эггара дикагӀа хьанеца хила веза со? ТӀаккха Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: قال أمك. Хьай да, хьай нана, хьай наьнаца хила веза хьо эггара дикагӀа, аьнна, аьлар, йоах. Хьай наьнаца эггара дикагӀа хила веза хьо. ТӀаккха хаьттар цо, йоах: ثم من؟ Цул тӀехьагӀа хьанеца хургва со дикагӀа? ТӀаккха ثم أمك. Хьай наьнаца хургва хьо, аьнна, аьлар, йоах. ТӀаккха ثم أمك. Хьай наьнаца хургва хьо, аьнна, аьлар, йоах. Дика. ТӀаккха диълагӀа хаьттача тӀехьа хьай даьца хургва хьо, аьнна, аьлар. ТӀаккха ثم أبوك, хьай даьца дика хургва хьо. Дика хургва хьо яхар фу яхилга да? ХозагӀа долаш дола дош хьай эггара хьалха хьай наьнага аргда. Вел хьа наьнага лургва хьо. Хьа совгӀат луш хьо вале, совгӀат далар, нанна далар хьалдоаккхаргда. Масса долаш дола дика хӀама эггара хьалха хьай наьнаца хургва хьо, эггара долаш дола дикагӀа долаш хӀамашца. Хьай новкъосташца хургва хьо, лоалахошца хургва хьо, йишаца хургва хьо, вешаца хургва хьо, даь-вешаца хургва хьо, наьна-вешаца хургва хьо. Бер дукха нах ба-кх, бийца хьа гаргара нах ба, дукха нах ба, хьона безаш бола нах ба, хьа новкъостий ба, царца хургва хьо эггара хьалха. Наха эггара дикагӀа хьанеца хургва хьо? Хьай наьнаца хургва хьо, хьай наьнаца хургва хьо, хьай наьнаца хургва хьо. Масала, нанна тӀа а чийха, даьна Ӏаса а хинна, да ара а ваьнна, новкъостий дӀакхийттачул тӀехьагӀа царца велавенна волаш, царца хоза волаш, царца кӀаьда волаш, хоза дош оалаш царца хьо хинначул тӀехьагӀа, из ислам дац. Из саг нийсвалар дац, из саг тоавалар дац. Саг тоавалар дац, саг нийсвалар дац, со нийсача наькъа тӀа яхар дац, хьо даьца-наьнаца хьо во вале. Даьца-наьнаца хьо, даьна-нанна хьо халахетар хьо деш вале. ХӀана, даьна-наьна халахетар де, кхыболча нахаца хьо дика хилар, из ислам хилар дац, из саг нийсвалар дац, из тоавалар дац. Дош, эггара дика, эггара хьалха ший даьца-наьнаца хила веза дика. Ший да-нана гӀаддаргда деза цо эггара хьалха. Цу даьна-нанна мутӀахьа хила веза из эггара хьалха. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: بابان معجلان عقوبتهما في الدنيا. Ши къа да, ши къа да дунен чухь, ши къа саго хьадаьчул тӀехьагӀа, из къа даьчул тӀехьагӀа, лакха волча Дала цунна доагӀаш дола Ӏазап дунен чухь цунна дӀалуш. Из хьалхадаьккха Ӏазап дӀалуш. Кхыдолча риваятагахь дунен чухь лу цунна къематдийнахьа из Ӏазап хургдолаш. Лакха волча цо къа даьчул тӀехьагӀа. Из малагӀа ши къа да из аьнначул тӀехьагӀа: البغي, зулам дар да, сага зулам дар. Сага зулам дар да. والعقوق, даьца-наьнаца во хилар да. Даьца-наьнаца хьо во хинначул тӀехьагӀа, дунен чухь лакха волча Дала из бахьан долаш Ӏазап лургда хьона. Лакха волча Дала из бахьан долаш испытать вергва хьо. Из бахьан долаш, саго, масала, халкъ, из бахьан долаш лакха волча Дала аьттув боаккхаргбац хьа. Е хьа дезалгахь, лакха волча Дала хьа дезалгахь дезал хьона духьал боахаргба, хьа да-нана духьал ваьнна санна, да, хьа дезал хьона духьал баргба. ДукхагӀа Дала дунен чухь аьттув ца боаккхаш хьависача тӀехьа, из хьа даьца-наьнаца во хилар бахьан долаш да, масала. Е да, масала, цхьа халахетар хиннад хьона, е цхьа Ӏазап денад хьона, е цхьа лазар кхийттад хьона, е авари яьй хьа, моллагӀа долаш хьо кхаьча долаш дола хӀама даьца-наьнаца хьо во дале, из даьца-наьнаца хьо во хилар бахьан долаш да. Эггара хьалха укх дунен чу хьалха доаккхаш дола Ӏазап даьца-наьнаца во хинначул тӀехьа. Сага духьал доаккхаш дола Ӏазап из даьца-наьнаца во хилар да. Зулам дар да. Из дас-нанас цунна тӀехьа дуӀа даь деце а да. Цун сардам баьккха деце а да. Лакха волча Дала кхоачаш долаш дола да из. Нагахь цо дуӀа дой, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, дас-нанас цунна дуӀа дой, цунна тӀехьа дуӀа дой, цун Ӏазап техе цунна тӀехьа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ثلاث, кхо, دعوات, кхо дуӀа да, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, مستجابات, шийна жоп луш. لا شك فيهن, шийгахь шеко а йоацаш жоп луш кхо дуӀа да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. دعوة المظلوم, шийна зулам даь волча саго деш дола дуӀа. Масала, шийна зулам даь волча саго зулам даьчоа цо дуӀа дар. Лакха волча Дала жоп луш да шоана. Цудухьа зулам ма делаш, йоах лакха волча Дала. Сага саго зулам даьчоа, цо цунна тӀехьа дуӀа даьчул тӀехьа лакха волча Дала дуӀа жоп луш да, йоах. ودعوة المسافر, наькъа араваьнна волча саго деш дола дуӀа жоп луш да, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ودعوة الوالد على ولده, дас ший дезалхочоа деш дола дуӀа да, йоах. Цун боккхаш бола сардам, цун вон деш дола дуӀа. Нагахь дикан дой, из дикан дуӀа да, иншааллахӀ, цунна жоп луш. Шийна во дуӀа дергдоацаш хила веза дезалхо, дас-нанас. Из бахьан долаш да. Дунен чухьа, къематдийнахьа хӀалакхилар бахьан да из. Нагахь дас-нанас цунна сардам боаккха, дас-нанас цунна раьза ца хуле. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. Ший рузкъ совдалар, ший шорта, ший рузкъ хилар дезаш вола саг, ший рузкъагахь беркат хилар дезаш вола саг, йоах. وينسأ له في أثره, ший ха яхъяр дезаш вола саг. فليصل رحمه, ший гаргало хотталва цо, йоах. ТӀаккха эггара чӀоагӀа гаргало хотта хьакъ долаш вола саг хьа да-нана да. Эггара чӀоагӀа хьа гаргало хотта дезаш вола саг вар хьа да-нана да. Ме цхьайола гаргало я, хьо кӀира цкъа е бетта цкъа хьо йистхилча, хьо вахача кхоачам болаш я шера. Даьца-наьнаца йола гаргало эггара юххе йолаш хила еза. ХӀара дийнахьа из дале, гаргало хоттар. Е царна хӀама эша, царна хӀама далар, е царна хоза дош алар, е цхьаккха хӀама эша уж бийце, царца ха яккхар, царца чай малар, царна хоза дош алар, уж раьза бар. Из хьа даьца-наьнаца дика хилар да из. Нагахь санна хьона лакха волча Дала хьа беркат, рузкъа, хьа рузкъах беркат дар хьона дезе, ха хьа яхар хьа дезе, хьа даьца-наьнаца эггара хьалха хьа гаргало хьа хотташ вале, даьца-наьнаца хьо дика вале, иншааллахӀ, лакха волча Дала царга кхоачаргва хьо. Лакха волча Дала даьца-наьнаца дика хила иман, ислам, товфикъ лолда вайна. Лакха волча Дала, АллахӀа даь-нана раьза ваьчарех долда вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.